Уый изӕр хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ эфиры изӕры рад. Йӕ амонӕг ыз Къутӕрты Аидӕ. Афӕдзы кӕрон алы куыстуат дӕр кӕны хатдзӕгтӕ. Сӕ къухты ӕнӕхъӕн азмӕ цы бантыст, уый, цавӕр ног зонындзинӕдтӕ райстой кусджытӕ, стӕй республикӕйы цӕрджытыл сӕ архайд куыд фӕзынд. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уазӕг вӕййы сӕ раззагдӕрты хсӕн. Уӕвгӕ, йӕ куыст дӕр афтӕ домы. Алыхуызон форумтӕ, конференцитӕ, конкурстӕ, информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады къабазы бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис. Бӕлвырддӕр нын сӕ йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Абон нӕ уазӕг у Сӕлбиты Алан, уый у нӕ республикӕйы информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг. Дӕ изӕр хорз! Дӕ изӕр хорз, Аидӕ! Бузныг кӕнӕм ӕрбацыдтӕ уый тыххӕй, ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр афӕдзы кӕрон алы куыстуат дӕр цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скӕны. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, уыйадыл сымахмӕ та куыд у, ӕнӕхъӕн афӕдзмӕ къухы цы бантысти, уыйадыл куыд зонын, афтӕмӕй бирӕ алыхуызон конференцитӕ, форумтӕ, алы ран дӕр архайут ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Конференцитӕ ӕмӕ форумтӕ ахсджиаг хабар у, фӕлӕ махӕн нӕ куыст ацы аз фылдӕр арӕзт уыди бастдзинадӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад фӕфылдӕр кӕнӕм, фӕуӕлдӕр кӕнӕм. Мӕнӕ ацы ӕнӕхайыр низы хъуыддӕгты фӕдыл адӕм иу гыццыл къуылымпыгонд ӕййафынц ӕмӕ тыхсынц бирӕ хабӕрттӕй. Ӕмӕ зӕгъӕн йӕ афтӕ, ӕмӕ ацы аз махӕн адӕм цы тыхстдзинӕдты бахаудысты ӕмӕ сӕ зӕрдӕ цӕмӕ ӕхсайдта, зӕгъӕм, дохтырмӕ хи ныффыссынӕй ӕмӕ уымӕй райдайынмӕ паддзахадон лӕггӕдтӕ электрон хуызы исгӕйӕ фӕуы. Мах бацархайдтам, цӕмӕй фыццаджыдӕр адӕмӕн уа гӕнӕн ӕмӕ амал, цыфӕнды уавӕры кӕд бахаудысты ӕмӕ мӕнӕ ацы карз низы уавӕрты кӕрӕдзиимӕ аккаг бӕрц ӕмбӕлд кӕнын сӕ бон нӕ уыдис ӕрвылбон царды, цӕмӕй сӕ бастдзинад куса ӕмӕ цӕмӕй кӕрӕдзиимӕ бастдзинад дарой телефоны руаджы, интернеты руаджы, цӕмӕй сӕ бон уа хӕрзхъӕд бастдзинады уылты, интернеты уылты исын лӕггӕдтӕ, паддзахадон лӕггӕдтӕ фыццаджыдӕр. Ӕмӕ йӕ росы хабӕрттӕм гӕсгӕ мах архайдтам, тухитӕ кодтам, цӕмӕй иу гыццыл адӕмӕн сӕ уаргъ фӕрогдӕр кӕнӕм. Мӕ нӕ фылдӕр ӕмӕ не стылдӕр хӕс уый уыди, цӕмӕй хӕрзхъӕддзинад хуыздӕргӕнгӕйӕ афтӕ бакӕнӕм ӕмӕ цы лӕггӕдтӕ кӕнӕм ӕмӕ бастдзинады ног технологитӕ цыдӕриддӕр уыдон спарахат кӕнӕм, цӕмӕй адӕмӕн хӕссой канд ӕрмӕст пайда, ӕрмӕст сын уый, куыд фӕзӕгъынц, куысты фӕрӕз, ӕмӕ сын мацы хуызы хӕссой цыдӕр зиан се нӕниздзинадӕн, сӕ цардуагӕн. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ кӕнгӕ ныл афӕдз аивгъуыдта, уыцы низимӕ хъӕбысӕй хӕцгӕйӕ афӕдз аивгъуыдта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хатдзӕгтӕ кӕнгӕ, фыццаджыдӕр уый зӕгъӕн и, ӕмӕ электрон хицауадӕн ӕмӕ мӕнӕ лӕггӕдтӕ цӕмӕй исой адӕм, уыцы хабӕрттӕн цыдӕриддӕр нӕ бон уыдис, уый бакодтам, ӕмӕ уыцы хабарӕй стӕм сӕрыстыр. Ома уӕддӕр информацион технологиты кой куы кӕнӕм, уӕд нӕ республикӕ ӕцӕгӕйдӕр, ӕрмӕст мын ацы афӕдзы кой нӕ кӕны, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕ дӕр бирӕ цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ дӕр, зонындзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ лӕггӕдтӕ дӕр фылдӕр райстой нӕ цӕрджытӕ, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Ӕмӕ уыйадыл, куыд зонын, афтӕмӕй, ома мӕхи интервьюмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд базыдтон мӕнӕ уый тыххӕй дӕр, ӕмӕ камерӕты фӕрцы, дам, зӕгъгӕ, фӕндаггон фыдбылызтӕ фӕкъаддӕр сты. Уый тыххӕй дӕр мӕ базонын фӕнды, уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у? Ацы хъуыддаджы адӕймагӕн цыфӕнды камерӕ дӕр ницы бакӕндзӕн, йӕ уӕнгты ӕгъдау куы нӕ уа ӕмӕ иу гыццыл истӕмӕ куы нӕ дара. Адӕймаг йӕхицӕн кад чи кӕны ӕмӕ йӕхи чи мбары, йӕхицӕн аргъ чи кӕны, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕнӕ камерӕтӕй дӕр йӕ уӕздандзинад уыйас у мӕ фӕндаджы уаг дӕр нӕ халы уагӕвӕрд ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕхи дары. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм адӕмтӕ ӕмӕ сын ӕрмӕстдӕр камерӕ сӕм куы нӕ ныддарай ӕмӕ сӕ штраф куы нӕ кӕнай ивар ӕмӕ сын куы нӕ зӕгъай, бафхӕрдзысты дӕ паддзахад куы халай уагӕвӕрд, фӕндаджы уагӕвӕрд. Ӕмӕ уыцы адӕмӕн ӕцӕгдӕр афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ камерӕтӕ кусынц, адӕмы чи тыхсын кӕны ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр уагӕвӕрд чи халы, фӕндаджы уагӕвӕрд, уыдоны ӕфхӕрынц. Ӕмӕ ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй афӕдзы кӕрон нӕма рцыди, фӕлӕ куы ркӕсӕм иннӕ азимӕ баргӕйӕ, уӕд фӕндаджы бӕллӕхтӕ фӕкъаддӕр сты. Уымӕй уӕлдай та фӕкъаддӕр сты мӕлӕтдзаг хабӕрттӕ, ома дзы мӕрдтӕ бирӕ къаддӕр и. Мӕ уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕймаг дӕсхатт ахъуыды кӕндзӕн, иу хатт ӕй куы фӕивар кӕной ӕмӕ йӕ куы бамбара, фехӕлдтон уагӕвӕрды мӕ мын хца фидын бахъуыд, кӕнӕ мӕ гӕххӕттӕ байстой, уӕд иннӕ хатт ахъуыды кӕндзӕни мӕ зӕгъдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ мӕхи уӕздандӕр дарон. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, Алан, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, ома камерӕтӕ никуы никӕй баурӕдтой, мӕ нӕ бауромдзысты. Уӕддӕр афтӕ у. Стӕй бирӕтӕ сыл ӕууӕндгӕ дӕр нӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг куы вӕййын, мӕнӕ фӕндагыл куы вӕййын, уӕддӕр иуӕй-иутӕ мӕ фӕфӕрсынц, мӕнӕ ам камерӕ сӕвӕрдтой, мӕнӕ ам ӕндӕр цыдӕр мӕ. Уыдон ницытӕ сты, ома, зӕгъгӕ, иуӕй-иутӕ та йӕм ахӕм цӕстӕй кӕсынц. Уыдон ницытӕ сты, зӕгъгӕ, мӕ уый фӕстӕ сӕ дзыппӕй се хца куы сисынц ӕмӕ йӕ куы бафидынц, уӕд сӕм, ӕвӕццӕгӕн, ницы нал фӕкӕсы. Фӕлӕ ӕцӕгдӕр афтӕ у, адӕймагӕн йе уӕнджы ӕгъдау куы нӕ уа ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕнӕ, дам, фыдгӕнӕгмӕ марӕджы никуы ничи баурӕдта. Ӕвӕццӕгӕн, фӕндагы уагӕвӕрд чи халы, уыдон дӕр уӕлдай хатт бауромӕн нӕй, уымӕй уӕлдай та ма мах зонӕм, ӕртӕккӕ мӕнӕ фӕндаджы хабӕрттӕ, кӕм мит рауарыди, кӕм райсомӕй зӕхх асӕлы. Мӕ мӕм диссаг уый кӕсы, дисы мӕ уый бафтауы. Кӕсы мӕ, мӕнӕ сӕрды цы цӕлхытыл цыдысты, цъыгъуыттытӕгӕнгӕ рацӕуынц, чи йӕ сывӕллон раласы ахуырмӕ, чи цы кӕны. Мӕ алкӕй дӕр ӕз афтӕ бафӕрсин, цӕмӕ кӕнут афтӕ, цӕмӕ уыцы бӕрнондзинад исут, уӕхи цард дӕр фехалдзыстут ӕмӕ ма уӕ хӕдтулгӕйы чи и, уӕ кӕстӕртӕ, уӕ хистӕртӕ, ӕнӕуи адӕм, уымӕй уӕлдай уӕ алыварс адӕм тезгъо чи кӕны, хӕдтулгӕйы чи цӕуы, ӕмӕ дӕхи бӕллӕхы баппардзынӕ иу хабар у, фӕлӕ иннӕтӕ та цы кодтой? Хъуамӕ сӕ цӕмӕ бафхӕрай дӕ хосы ӕнӕуаг митӕй? Ӕмӕ бӕргӕ адӕм иу гыццыл, мӕнӕ ирон адӕммӕ куыд ӕмбӕлы уӕзбындӕр зонд, зӕгъгӕ, нӕ, уый куы уаид, уӕд нӕ иу камерӕ дӕр бӕргӕ нӕ хъӕуид. Фӕлӕ цалынмӕ афтӕ, уӕдмӕ камерӕтӕ кусынц иуы уӕнг, тынг дзӕбӕх уынынц алкӕй дӕр уагӕвӕрд чи халы, иуы дӕр дзы нӕ уадзынц, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр иваргонд цӕуы ӕмӕ алчидӕр йӕ дзыппӕй хосы хца фиды. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ма мӕхицӕй ахӕм фарста, ома бирӕ фӕхъуыды кодтон. Ты куыд разамонӕг, афтӕмӕй мӕ фӕнды бӕлвырддӕр базонын. Цалдӕр хатты уыдтӕн дӕ куыстуаты дӕр мӕм цымыдисаг уыд, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ фӕхъуыды кодтон, куыд у мӕнӕ нӕ республикӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд информацион фӕрӕзтӕ, нӕ республикӕ сӕ бастдзинӕдтӕ фагӕй не мбарын. Ды дӕ хӕстӕ куыд ӕххӕст кӕныс, ома цымыдисаг у, информацион технологитӕ куыд ӕмбарын, уый зоныс, мӕнӕ, зӕгъӕм, компьютертӕ, афтӕмӕй куыд цӕуынц сӕ бастдзинад кусджытӕм гӕсгӕ, ома ӕви? Уый хорз фарста, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы технологитӕ уыйас парахат ссисты, афтӕ ӕнхъӕвзыдысты ӕмӕ ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, царды иу фӕзилӕн нал и, мӕнӕ нымӕцон технологитимӕ баст чи нӕ у. Кӕдӕмфӕнды дӕр куы бацӕуай, кӕдӕмфӕнды дӕр куы бакӕсай, уӕд дзы ӕнӕмӕнг фендзынӕ компьютер, ӕнӕмӕнг дзы фендзынӕ программӕ, телефон, интернет, бастдзинад. Ӕнӕ уыдонӕй ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, нырыккон адӕймагӕн йӕ цардыуаг нал ацӕудзӕн ӕмӕ мах архайӕм ууыл, цӕмӕй нӕ республикӕйы размӕ кӕнӕм адӕмӕн пайда цы сты, уыцы технологитӕ ӕмӕ тынг ирдӕй нӕ цӕст дарӕм, цӕмӕй фӕлвӕрдгонд чи не рцыд ӕмӕ бӕрӕггонд кӕмӕй нӕу сӕ пайда, цӕмӕй нын ахӕм технологитӕ ма радтой, цӕмӕй нын ахӕм технологитӕ ма рапарахат кӕной, цӕмӕй адӕмӕн зиан ӕрхӕссын йӕ бон кӕмӕн у, ахӕм технологитӕ Ирыстонӕн йе мгӕрон дӕр ма рлӕууой. Фыццаджыдӕр уый у нӕ хабар. Дыккаджыдӕр та уый, ӕмӕ бастдзинадыл бирӕ куыстуӕттӕ и, ног технологитыл бирӕ куыстуӕттӕ кусынц, ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр хъӕуы армындзӕвд, алкӕмӕн дӕр дзы хъӕуы цӕстдард, ӕмӕ мах ууыл дӕр архайӕм. Ер ацы аз афтӕ бакодтам, ӕмӕ бастдзинады оператортӕ самадтой ног инфраструктурӕ, дзыхъхъынног, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ адӕм чи ахуырӕй ацыд компьютерты уылты, чи ӕнӕниздзинады хабӕрттӕ кӕны, чи цы кӕны, ӕмӕ интернет зынгӕ фылдӕр хардзгӕнын райдыдтой адӕм, ӕмӕ бирӕтӕ дзурынц, хӕрзхъӕддзинад фаг нӕу, аккаг нӕу, хӕхбӕсты нын нӕ ахсы нӕ интернет. Ӕмӕ мах бацархайдтам ӕмӕ 600 милуан сомы бӕрц оператортӕ самадтой ног хабӕрттӕ, цӕмӕй бастдзинад фӕхӕрзхъӕддӕр уа ӕмӕ интернет уа, цас фылдӕр къуымты уа, уыйас хуыздӕр. Герхой нӕ куыстӕн йӕ фыццаг хатдзӕг. Иннӕ хабар та уый у, ӕмӕ ӕвддӕсӕм азы, ӕхсӕрдӕсӕм азы Ирыстон уыди 77-ӕм бынаты Уӕрӕсейы, ома ног технологитӕ куыд парахатгонд цӕуынц, ууыл. Ацы аз та нын ӕй загътой, националон нымӕцон индекс рауагътой Уӕрӕсейы Мӕскуыйы. Ирыстон бацыди ӕстдӕсӕм бынаты ӕртӕккӕ ӕмӕ 20 регионы, фыццаг 20 регионы сӕрӕндӕр чи у, уыдоны хыгъдмӕ мах дӕр бахаудтам. Мӕ уый та ууыл дзурӕг у, мӕ бакуыстам, мӕ нӕ куыст, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бынтон ӕвзӕр нӕ кодтам. Зӕгъӕм, ацы аз 2000 ӕмӕ рдӕг адӕймаджы ацыдысты ног курсытӕ, мах сын лӕвар скодтам курсытӕ, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфидар кӕной, уымӕн ӕмӕ куыд рауад, ӕртӕккӕ дзӕбӕх дохтыр нал уыдзынӕ, дзӕбӕх агроном нал уыдзынӕ ӕмӕ цыфӕнды специалист куы уай, уӕддӕр нал кусдзынӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ног технологитӕй архайын куы нӕ зонай, уӕд. Ӕртӕккӕйы дохтыр операци дӕр хуымӕтӕг мигӕнӕнтӕй нал кӕны. Уым компьютертӕй, уым бирӕ хабӕрттӕй, уым, цӕмӕй дын дӕ низ басгарой ӕмӕ дӕ феной, уый тыххӕй дын хъуамӕ компьютерӕй томографи скӕной. Ӕмӕ уыцы фӕзилӕнтӕ иууылдӕр уыцы лыстӕг хабӕрттӕ дохтыр куы нӕ зона, уӕд кӕд цыфӕнды сӕрӕн у йӕ хабӕрттӕм, фӕлӕ нымӕцон технологитӕй архайын куы нӕ зона, уӕддӕр нал бакусдзӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ чифӕнды дӕр хъуамӕ уыцы зонындзинӕдтӕ райса. Мӕ мах бацархайдтам, цӕмӕй 2000 ӕмӕ рдӕг адӕймаджы Ирыстон цӕрджытӕ зонындзинӕдтӕ райсой. Уымӕй уӕлдай Яндекс лицейы, зӕгъгӕ, нӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм ног хабӕрттыл, программисты хабӕрттыл. Диссаджы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл Казахстаныл айхъуыстысты, зӕгъӕм, Елхъанты Амир фыццӕгты ӕмрӕнхъ рацыди ӕмӕ ӕнӕхъӕн домбай Уӕрӕсейы ӕмӕ Стыр Казахстаны хуыздӕр сывӕллӕттӕ чи уыд, уыдоны хыгъдмӕ бахаудта. Уыцы куыстытӕ кӕнӕм мах электрон хицауад иууылдӕр нӕ къухты и ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ алы паддзахадон куыстуӕттӕ кӕрӕдзийы мидӕг ӕмӕ кӕрӕдзийы хсӕн лӕггӕдтӕ куы фӕдӕттынц, уӕд цы информаци фӕцӕуы се хсӕн электрон хуызы, уыцы системӕтӕ иууылдӕр мах аразӕм ӕмӕ сыл цӕст дарӕм, цӕмӕй ма хӕлой, кусой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый тынг егъау куыст у ӕмӕ мах стӕм 14 адӕймаджы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу ахӕм бон нӕй, цӕмӕй нын ӕндӕр цыдӕр хӕслӕвӕрд ма уа, цӕмӕй нын ма зӕгъой, фыццаг мӕнӕ бастдзинад алы алы фӕзилӕн дӕр кӕй, уый тыххӕй нын фӕзӕгъынц, кӕм ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны хабӕртты, йе рзӕгъӕм, 122. Зонут ӕй цӕуы Аидӕ? Уый мӕнӕ куыд зонын, афтӕмӕй уыцы номырмӕ куы бадзурай, уӕд коронавирусы тыххӕй. Тагъд ӕххуысы тыххӕй. Стӕй ма куыд базыдтон, афтӕмӕй мӕ фарстайӕн рагагъоммӕ дзуапп дӕттыс. Фӕнды ма мӕ уый тыххӕй дӕр зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ ацы номырмӕ гӕсгӕ нӕ службӕтӕ, тагъд ӕххуысы службӕтӕ ма нӕм цы ис, уыдоны куыст цыма фӕхӕццӕ сты дыууӕ номыры сты ксмӕ. 112 мах скодтам ӕртӕ азы размӕ, ӕмӕ 112 куы бадзурай, уӕд бахаудзынӕ иу оператормӕ ӕмӕ йын дӕ хабар радзур. Хуыцау дӕ бахизӕд дӕу, фӕлӕ макӕй бахъӕуӕд, фӕлӕ 112 куы бадзурай дӕ номырӕй, цыфӕнды телефонӕй дӕр, ӕмӕ дӕ уӕд лӕвар операторимӕ сбӕтдзысты, ӕмӕ дзы дӕ бон у радзурын, дохтыр дӕ куы хъӕуа, полицӕ дӕ куы хъӕуа, уымӕй уӕлдай дӕ куы хъӕуа газы хабӕрттӕ, исты къуылымпыдзинад куы ййафай, ӕмӕ зынгсирвӕзт куы рцӕуа, уӕд дын цӕмӕй ахуыссын кӕной уыцы хабар. Ӕмӕ уый у 112. Фӕлӕ ӕртӕккӕ къуырийыл цӕуы, мах архайӕм ӕмӕ зӕрдиагӕй архайӕм, цӕмӕй ног номыр скуса 122. Уый ӕндӕр номыр у. Уый та куы йӕм бадзурай, уӕд мӕнӕ коронавирусы тыххӕй, ацы карз низы тыххӕй дӕ цыфӕнды базонын, зӕгъӕм, дӕ бон дӕ дохтырмӕ бадзурын нӕу, кӕнӕ дзурыс ме ничи исы, кӕнӕ дзурыс мӕ дын зӕгъынц нӕ нӕ вдӕлы, ӕмӕ цы кӕнай, хуыфын райдыдтай, де уӕнгтӕ нал кусынц, цы кӕнай, уый нӕ зоныс, дӕ тӕфтӕ дӕ былтыл нал уайынц. 122 куы бадзурай, уӕд бахаудзынӕ оператормӕ, сӕрмагонд оператормӕ, кӕцы йӕ зоны, коронавирус цы у, цы симптомтӕ йын ис, цы ууӕлтӕ йын ис ӕмӕ йӕ бамбарай, цы хостӕ йын хъӕуы, кӕм ис дзӕбӕх кӕнын, анализ кӕм и раттын, иннӕ хабӕрттӕ кӕд нӕ кусынц, уӕд. Ӕмӕ мах уыцы номырыл архайӕм, у лӕвар номыр 122, уыдзӕни иннӕ къуыри фӕдыууӕ кӕндзыстӕм операторты нымӕц, уымӕй уӕлдай та ма дзы бафтаудзыстӕм. Мӕнӕ къухӕй конд интеллект кӕй хонынц, Зӕлинӕ, зӕгъгӕ, компьютерон мадзӕлттӕй робот, ӕмӕ уый дӕр зоны. Дӕ ныхас, мӕнӕ Алисӕ кӕй хонынц, ахӕм Алисӕйы хуызӕн махӕн та Зӕлинӕ у. О, нӕхи сӕрӕн фӕсивӕд скодтой уыцы хабар ӕмӕ ацы нӕхайӕрнизы хабӕрттӕ уыйас лӕмбынӕг зоны, 1300 фарстӕн йӕ бон дзуапп раттын у коронавирусы тыххӕй. Ӕмӕ йӕ ног къуыри рапарахат кӕндзыстӕм. Абон ӕй журналисттӕн ӕвдыстам ӕмӕ дзы бацархайдтой, уыдон дӕр ӕркастысты, фӕлӕ нырма 122 номырыл баст нӕу. Фӕлӕ ӕртӕккӕ куы бадзурай, уӕддӕр дзы оператор сисдзӕн ӕмӕ дӕ бафӕрсдзӕн, цы кӕныс, цӕмӕй тыхсыс, ӕмӕ дын иу гыццыл бауынаффӕ кӕндзӕн, ныфс ратдзӕн, уый дӕр кӕуылты у. Уый дӕр та махмӕ рхаудта ӕмӕ та уый дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыд. Уымӕй цы зӕгъынмӕ хъавын, Аидӕ, ома ӕрмӕст бастдзинад нал у мах хабар. Ӕртӕккӕ нын уыйбӕрц хъуыддӕгтӕ радтой, ӕртӕккӕ ма мӕнӕ хӕст суды хабӕрттӕ, ома цӕмӕй хуымӕтӕг адӕймаг ма цӕуа судмӕ ӕмӕ гӕххӕттӕ ма фысса, фӕлӕ йӕ бон интернеты уылты уайтагъд бадӕттын уа йӕ хъаст ӕви йӕ фыстӕг. Ӕмӕ абон судтӕн сӕ хицауы хӕдивӕг фембӕлдтӕн, ӕрныхас кодтам, цӕмӕй ног аз хосы хабӕрттӕ бакӕнӕм ӕмӕ адӕмӕн сӕ бон бауа порталы уылты, цӕмӕй сӕхӕдӕг ма бацӕуой гӕххӕттӕ фыссынмӕ, фӕлӕ порталы уылты цӕмӕй сӕ бон уа хъаст бадӕттын, заявлени бадӕттын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕнӕниздзинад, судтӕ, барадхъахъхъӕнынад, фӕндӕгтӕ, цыдӕртӕ. Афтӕ сӕ иууылдӕр куы райсай, уӕд зӕгъдзынӕ, мӕнӕ диссаг, тагъд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм фӕзилӕн нал уыдзӕн, ӕмӕ бастдзинад кӕм нӕй, интернет кӕм нӕй, ӕмӕ мах цӕуыл дзуапп нӕ дӕттӕм. Уый та дын нӕ куыст. Уый иу хъуыддаг, ӕмӕ ӕрдӕбон ма загътай, зӕгъгӕ, мӕнӕ зиан нын цы хӕссы, ахӕм ӕрмӕджытӕ, зӕгъӕм, интернеты, стӕй хорздзинад нын чи хӕссы, уыдон. Фӕлӕ гъер мӕнӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕ куы райсӕм, уӕд мӕнӕ, ома ды загътай, ис нӕм, ома нӕ цард технологитимӕ сбӕттӕн ис. Загътай, ома ныртӕккӕ кусӕм, раст зӕгъгӕ, ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы дӕр ӕнӕ ног технологитӕй къахдзӕф кӕнын дӕр нал и. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ уӕд уыцы технологитӕ махӕн зиан не рхӕсдзысты? Ӕгӕр бирӕ, ӕгӕр зондджын. Айдӕ, куыд уый зоныс, махӕн нӕ стылдӕр хӕс уый у, ӕмӕ технологитӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Мӕгуыр лӕг райсомӕй куы сысты, уӕд байхъусгӕйӕ гъер куы фена нӕ равдыст адӕймаг ӕмӕ куы зӕгъа мӕнӕ диссӕгтӕ, мӕнӕ алырдыгӕй дӕр уыцы технологитӕ, уӕдӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, ӕнӕ технологитӕй сӕдӕазмӕ фӕцардысты ӕмӕ сын уӕдӕ бирӕ кӕстӕртӕ дӕр рацыди, дӕ фарн бирӕ, уӕдӕ сӕ цардыуаг дӕр махӕй фыддӕр нӕ уыди. Ӕмӕ мах афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, уӕд аззайдзыстӕм фӕстейы. Уӕд нӕ алфамбылай цы адӕмыхӕттытӕ ӕмӕ цы республикӕтӕ ӕмӕ субъекттӕ, уыдонмӕ ма бакӕс, уыдон наукӕмӕ цы мхиц сты, уыдон ахуырад, зонадмӕ куыд сты, ног технологитӕ куыд уарзынц. Ӕмӕ уыдон размӕ куы ахӕцой, мах фӕстейы куы баззайӕм, уӕд мӕнмӕ хардзау фӕкӕсдзӕн, уый раст нӕу. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, технологитӕ бирӕ сты, Фӕлӕ мах цалынмӕ фенӕм, уыцы технологи, уыцы интернет, уыцы бастдзинад ӕрмӕстдӕр пайда ӕрхӕсдзӕн адӕймагӕн. Мах ӕй ницы хуызы бауадздзыстӕм Ирыстонмӕ, мах ницы хуызы бауадздзыстӕм, йӕ бон зиан ӕрхӕссын кӕмӕн у. Ӕмӕ хосы хъуыддаг хъуамӕ алчидӕр нӕ кӕсджытӕ йӕ зӕрдыл дара. Мах дӕр Ирыстоны цӕрӕм, Иры зӕххыл цӕрӕм, нӕ хистӕртӕ дӕр, нӕ кӕстӕртӕ дӕр, ӕмӕ нӕхицӕн знаг не стӕм ӕмӕ архайӕм. Фӕлӕ ног технологитӕ ма иуӕй-иу хатт адӕммӕ диссаг уымӕн фӕкӕсынц, ӕмӕ иуӕй-иутӕ нӕ зонынц, куыд дзы пайда кӕнын хъӕуы, уый. 68 миллиард сомы ацы аз цӕстфӕлдахджытӕ расайдтой мӕгуыр адӕмӕй, ног технологитӕй пайдагӕнын чи нӕ зоны ӕмӕ сӕм чи рбадзуры, мах дӕм банкӕй дзурӕм ӕмӕ ма нын дӕ номыр зӕгъ, зӕгъгӕ, нӕ? Ахӕм адӕмтӕ бирӕ дзыллӕты асайдтой Уӕрӕсейы ӕмӕ абон куыд бакастӕн, афтӕмӕй, цы ӕхца расайдтой, афтӕмӕй, уыдон ӕмткӕй райсгӕ сты 68 миллиард сомы. Хойбӕрц адӕм асайдтой цӕстфӕлдахджытӕ. Ӕмӕ цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ кары адӕмӕн сӕ пенситӕ скодтой банчы картӕтыл. Студенттӕ се хцатӕ исынц, сӕ ӕфтиӕгтӕ сӕм ӕрхауы картӕтыл. Адӕм сӕ мызд иууылдӕр исынц картӕтыл. Ӕмӕ хъыгагӕн вӕййы афтӕ, ӕмӕ зӕгъӕм, ер интернеты фыст уӕй кӕнын, ер дӕу цы хъӕуы, уыцы дзаума, фӕлӕ цы кӕны, цы аргъ вӕййы, нӕ уый, дуканиты, уымӕй дӕс хатты асламдӕрӕй. Ӕмӕ бирӕты баууӕнды. Бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, цымӕ ахӕм аслам цӕмӕ у, ахӕм азӕй ӕлхӕнон. Ӕмӕ бацӕуы хосы фарсмӕ интернеты, уыцы дзаума чи уӕй кӕны, уымӕ бадзуры ӕмӕ йӕ бафӕрсы, рауӕй мын ӕй кӕндзынӕ, ӕмӕ йын фӕзӕгъынц о. Ӕмӕ йӕ асайынц. Ӕхца нын рарвит, фӕзӕгъынц. Мӕ сын уый ӕхца ӕрвиты ӕмӕ телефон нал фӕисынц. Стӕй рацӕй-рабон вӕййы ӕмӕ уыдон дӕлӕ ахӕстоны чи бады, уыцы цӕстфӕлдахджытӕ, чидӕр сын телефонтӕ бахӕссы, ӕмӕ мӕгуыр адӕмы сайынц. Махмӕ дӕр уыди иу хабар, дӕлӕ нӕхи ахӕстоны, Дзӕуджыхъӕуы цы ахӕстон и, ӕмӕ чидӕр сын телефон бахаста, уый айразмӕйы хабар, ӕз ӕй афтӕ фехъуыстон. Телефон сын бахаста ӕмӕ Дагестанӕй дӕр мӕгуыр лӕгмӕ бадзырдтой ӕмӕ йӕ бастыгътой. Афтӕ йын зӕгъынц, мах дын ауӕй кӕндзыстӕм ӕрмӕджытӕ, цӕмӕй дӕ хӕдзар самайай, цыдӕртӕ дын рауӕй кӕндзыстӕм ӕрдӕгаргъыл, фӕлӕ уал нын ӕхца рарвит. Мӕ сын мӕгуыр уый дӕр арвыста, цы ӕнхъӕл уыди, куы фенат, мӕ уын цыдӕр мӕнӕ уӕ тынг цы хъӕуы, ахӕм дзаума уын уӕй кӕнынц, фӕлӕ ӕнахуыр цыдӕр аслам у. Ма ууӕндут. Куы йӕ уынат, кӕмӕй ӕлхӕнут хабар, ӕхца кӕмӕн фидут, уый дӕлӕ кӕмдӕр дард цӕры, ӕмӕ исты куы уа, уӕд ӕм нӕ ацӕудзыстут ӕмӕ фӕстӕмӕ уӕ фӕрӕзтӕ нӕ райсдзыстут, уӕд ахъуыды кӕнут, уӕд та ма цӕстфӕлдахӕг у. Чифӕнды уӕм куы рбадзура ӕмӕ уын куы зӕгъа, мӕнӕ ма мын дӕ картӕйы номыр ратт, адзур ма мын ӕй. Ӕмӕ хъыгагӕн нӕ хистӕртӕй бирӕтӕй ахӕмтӕ сӕ пенсийы капеччытӕ райсынц, фыдгӕнджытӕ сӕм телефонӕй ӕрбадзурынц ӕмӕ сын фӕзӕгъынц, ӕрмӕ дӕ картӕйы номыр мын ратт. Мах мӕнӕ Сабесӕй дзурӕм, мӕ дын дӕлӕ цыдӕр ӕфтиаг хъуамӕ паддзахад радта, ӕви дын дӕлӕ цыдӕр хостӕн хъуамӕ хца бафидӕм. Мӕ мӕгуыр сӕ бон, мӕгуыр сӕ бон, советон дуджы чи схъомыл, зӕрдӕргъӕвдӕй, рӕстдзинадӕй, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, уыцы адӕм ӕртӕккӕ кар адӕм сты. Мӕ йын цы зонынц, мӕ йын цы мбарынц, мӕ сыл сайд ӕрцӕуы. Мӕ зӕрдӕ уыцы хабӕрттыл тынг риссы, мӕ мах бацархайдтам, цӕмӕй куыд фылдӕр адӕмӕн бамбарын кӕнӕм, хи хъахъхъӕнын куыд хъӕуы, уый. Фыдгӕнджытӕ бирӕ ӕртӕккӕ интернеты. Стӕй ма уыйадыл хистӕртӕ та сӕ фылдӕр куыд комой ахуыр кӕнын. Бирӕтӕ комынц, бирӕтӕ та афтӕ дзурынц, мӕн нӕ хъӕуы, йӕ зӕгъынц, нӕ мын уайы. Ай дӕ куыд уый зоныс? Ӕрдӕгыл ӕй ныууадзынц. Мӕнӕ уалдзӕджы хӕцы фыдниз куы райдыдта, уӕд Путин алы сывӕллонӕн дӕр 16 азы онг фыста 10 000. Ӕмӕ цӕмӕй райстаис уыцы ӕфтиаг, уый тыххӕй хъуамӕ ды паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты балӕвӕрдтаис сӕрмагонд гӕххӕтт ӕмӕ ууылты райстаис уыцы ӕфтиаг. Ӕмӕ адӕм уый куы бамбӕрстой, ӕмӕ сӕм цыдӕр ӕфтиаг ӕрхаудзӕн, уӕд мӕн афтӕ чи дзырдта, нӕ зонӕм, нӕ арӕхсӕм ӕмӕ нӕ бон нӕу, уыдон ӕппӕты разӕй фесты. Тынг дзӕбӕх базыдтой, тынг дзӕбӕх сӕ бон сси, ӕмӕ кӕд ӕмӕ нудӕсӕм азы ӕрмӕстдӕр 150 000 адӕймаджы уыд уыцы порталы, паддзахадон лӕггӕдты порталы, уӕд ӕртӕккӕ тайы 350 000 адӕймаджы Ирыстонӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бинонтӕ нал баззади, ахӕм хӕдзар нал и, ӕмӕ дзы хосы порталы иу адӕймаг уӕддӕр ма уа фыст. Уыйадыл алчидӕр алцыдӕр зоны, куы мын фӕзӕгъынц, махӕн нӕ бон нӕу мӕнӕ лӕггӕдтӕ райсын, уымӕн ӕмӕ нӕм интернет нӕй, компьютер нӕй. Бахатыр кӕ, уӕдӕ мын ныртӕккӕ ды Фейсбукмӕ цы мигӕнӕн уылты фыссыс? Уӕдӕ социалон хызты бон-изӕрмӕ дӕ рӕстӕг куыд сафыс? Дӕ сывӕллӕттӕ хормаг, ды та интернетмӕ дӕ рӕсугъд къамтӕ ӕрвитыс, нӕ? Цӕуылты сӕ ӕрвитыс, кӕд дӕм интернет нӕй, уӕд? Кӕд дӕм мигӕнӕн нӕй, уӕд? Мах бацархайдтам афтӕ, цӕмӕй цыфӕнды лӕггад дӕр дӕ бон райсын уа ӕнӕ компьютерӕй. Телефон кӕмӕ и, чифӕнды дӕр бацӕудзӕн, уыцы сӕрмагонд сайт райсдзӕн, йӕ хабӕрттӕ дзы ныффысдзӕн ӕмӕ тынг дзӕбӕх йӕ бон лӕггад райсын уыдзӕн. Куы йӕ фӕнда, уӕд. Куы йӕ фӕнда, уӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон мын у. Стӕй уыйадыл мӕ уырны, ӕцӕгӕйдӕр нӕ республикӕ размӕ кӕй цӕудзӕни, ӕрмӕст мӕнӕ цавӕрдӕр хъӕууон хӕдзарады, ӕндӕр къабӕзты нӕ, фӕлӕ ма информацион технологиты дӕр, уый ӕцӕгӕйдӕр ахсджиаг у махӕн. Бузныг, Аидӕ, бузныг. Мах та нӕ равдыст ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Хуыздӕр социалон проект 2009-ӕм афтӕ хуыйны ӕрӕджы хатдзӕгтӕ цы конкурсӕн скодтой, уый. Не мзӕххонтӕ дзы бацархайдтой дыууын авд адӕймагӕй. Уыдонӕй авд амалхъом адӕймаджы систы уӕлахиздзаутӕ. Уыдонӕн сӕ зонындзинӕдтӕ дарддӕр сӕ зонындзинӕдтӕ уыдон равдисдзысты Мӕскуыйы. Конкурсӕн йӕ сӕйраг нысан сӕ мидӕг ис, стӕй не мзӕххонтӕ сӕхи куыд равдыстой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Уыдон сты ӕхсӕнадон организаци Мыггаджы мӕсгуыты разамонӕг Салакты Зауыр, йе рвадимӕ ӕмӕ сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырадон куыстуат Бомбини Клабы разамонӕг Дудиаты Зауыр. Уый зӕрхорз бузныг абон ӕм кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй ӕхсызгон мын у. Лӕппутӕ, куыд зон, афтӕмӕй бацархайдта тынг цымыдисаг конкурсы. Ӕмӕ мӕ фӕнды уый тыххӕй базонын сымахӕй, цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстат ацы конкурс, цӕмӕ балӕвӕрдтат проекттӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр. Зарбег, дӕуӕй уал райдайӕм. Ӕвӕццӕгӕн, конкурсыл дӕр уыйбӕрц нӕ хъуыды кодтам, цӕуыл архайӕм, уыцы куыст кодтам. Ӕмӕ конкурсыл чи архайдта, уыдон сӕхӕдӕг нӕм бадзырдтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ цы кусут, уый, зӕгъгӕ, махмӕ дӕр хауы нӕ конкурсмӕ. Мӕнӕ социальный, кӕй хонынц социальный конкурс, нӕ лучший социальный предприниматель года. Ӕмӕ уыдис дзы ахӕм социальный туризм. Ма ёрдӕм балӕвӕрдта мах дӕр нӕ заявкӕ. Уый тыххӕй ма адӕм нӕм цӕуынц ӕрмӕст Уӕрӕсейы адӕм ӕмӕ ӕппӕт дунейы адӕм дӕр нӕм цыдысты ацы аз дӕр. Нӕхи Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр арӕх-иу нӕм цыдысты. Алы къуыри дӕр нӕм изӕрыгон ӕвдыстам кинотӕ, кодтам алы бӕрӕгбӕттӕ, нӕхи бӕрӕгбӕттӕ. Ӕмӕ кодтам сӕ лӕвар, цӕмӕй нӕ адӕмӕн нӕ бон уа ӕрбацӕуын, фенын, цыдӕртӕ сӕхицӕн, сӕ сывӕллӕттӕн ӕй равдисын, куыд кодтой раздӕр ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, къамисы чи уыди, уыдонӕн сӕ зӕрдӕмӕ уыцы хъуыды фӕцыди ӕмӕ рамбылдтам ацы аз. Ма дарддӕр ацыдыстут мын федералон къӕпхӕнмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрбацыдтӕ де фсымӕримӕ куыд зонын, афтӕмӕй ӕмӕ кусут иумӕ, нӕ? Ацы проектыл иумӕ архайдтат? Давид дӕр ацы аз тынг бирӕ бацархайдта уыцы хъуыдытыл ӕмӕ алы изӕр дӕр-иу кинотӕ-иу нӕм куы уыди, уӕд-иу йӕхӕдӕг дӕр бацыди ӕмӕ йӕ фӕстӕ дӕр бирӕ адӕм-иу ӕрбакодта ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕвӕццӕгӕн радзурдзӕн, кӕд-иу уыд ацыдысты уыцы изӕрты. Уналы нӕ мӕсыг, мӕнӕ уӕ мыггаджы мӕсыг Уналы ины куыд О, Уналы. Бӕлвырддӕр ма нӕ де нкъарӕнтӕ ма ныр раргом кодта хорзӕхӕй. Науи бирӕ сты Уӕрӕсейы фӕцардтӕн ӕз. Хӕдзармӕ сыстӕн раджы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ хъуыдыйы баззайын уыдис ам. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай райдыдтон къахын мӕ мыггаджы хабӕрттӕ, куыд у, цы у, мӕ хистӕртӕй. Афтӕмӕй базонгӕ дӕн ме фсымӕримӕ, йӕ куыстимӕ, цы куыст кӕны, цӕуыл архайы. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕмӕ цы социалон проекттӕ кодта, фыццаджыдӕр кӕстӕртӕн цы зондамонын, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕмӕ райдыдтон сабыргай уыцы куыстыл кусын ӕз дӕр иумӕ. Мӕ бирӕтӕ, мӕ бирӕ ӕрдхӕрдтӕ ис, мӕ чи нӕ зонынц, ахӕмтӕ. Мӕ сӕ сабыргай-сабыргай кодтон, ӕмӕ афтӕмӕй-иу фылдӕрӕй-фылдӕр кодтам. Нӕ проекттӕ кӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, мӕ ӕххуыс дӕр нын чи кодта, ахӕмтӕ. Вот. Ӕмӕ уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕрыгӕттӕн дӕр цымыдисаг у бакӕсын у куыстмӕ. Куыд зонын, афтӕмӕй федтон бирӕ ӕрмӕджытӕ дӕр ӕмӕ цӕгӕй дӕр айхъуысыдыстут ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы дӕр. Ӕрмӕст Уӕрӕсейы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, фӕлӕ бирӕ уазджытӕ нӕм фӕсарӕнтӕй дӕр цӕуынц. Ӕмӕ Мӕнмӕ дӕр бирӕ зонгӕтӕй фӕсарӕнтӕй ӕмӕ сӕхӕй уже уыдысты мӕсыджы раз, стӕй ӕрмӕст мӕсыджы раз дӕр нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр сын фенын кодтам. Ӕмӕ ма чи бамбӕлдзӕнис, ахӕм дӕр мӕнӕ ног азы Хуыцауы фӕндӕй уыдзысты. Ӕмӕ афтӕ сабыргай-сабыргай нӕ ном хъусын кӕндзыстӕм хорзырдыгӕй. Ӕмӕ кӕд нын ӕххуыс кӕной мын афтӕ, уӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзыстӕм ӕмӕ кӕстӕртӕн ӕвдисӕнтӕй уыдзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ абон ма нӕм ис Дудиаты Зауырбег. Фӕнды мӕ дӕу дӕр бафӕрсын, Зауырбег, ды сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырадон куыстуаты ӕрмӕгимӕ бацархайдтай ацы конкурсы ӕмӕ мын фӕнды мӕ базонын, ды та цӕмӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Зауыр куыд загъта, ӕнцад нӕ куыст кодтам ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы базыдтон уыцы конкурсы тыххӕй. Сфӕнд кодтам не ргом раздӕхынмӕ конкурсмӕ, цӕмӕй адӕм базоной предпринимательский проекты кӕй хонынц, хӕрӕндонтӕ ӕмӕ дуканитӕ фӕстӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр социалон проекттӕ дӕр и. Уыдоныл кӕй кусын хъӕуы. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Стӕй нӕ нӕхи бавзарӕм, фенӕм. Цӕмӕй уӕхи Ӕмӕ ма уым нуд цымыдисаг уыцы хъуыддаг уыди, ӕмӕ сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырадон куыстуат, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ дзы Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй рӕвдауӕндон у, нӕ? Рӕвдауӕндон у. Ӕмӕ дзы сывӕллӕтты цӕмӕй, уӕд афтӕ зӕгъӕм, цӕмӕй хицӕн кӕны мӕнӕ хуымӕтӕг рӕвдауӕндоны сымахӕн у ахуырадон центр? Фыццаджыдӕр стыр рӕвдауӕндон нӕу. Ӕрмӕстдӕр нӕм и ӕртӕ группӕйы. Ӕмӕ нӕ кусджытӕ сӕ бон у фылдӕр внимание раттын. Зонындзинӕдтӕ сын фылдӕр Уымӕ гӕсгӕ о, о. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ӕндӕр рӕвдауӕндӕттӕ фыддӕр сты, фӕлӕ махмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Уыцы хъуыддагимӕ рӕвдыд Уыцы куыст куыддӕр фылдӕр зыны, разыны. Уынӕм, уынӕм сӕ сывӕллӕттӕ куыд рӕзынц, стӕй куыд зондджынӕй зондджындӕр куыд кӕнынц, уый. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сывӕллонимӕ уӕддӕр нырма чысыл куы уа, уӕд райдайын хъӕуы кусын, нӕ? Ды куыд хъуыды кӕныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаг бонтӕй. Фыццаг бонтӕй. Уӕдӕ. Лӕппутӕ, сымах та куыд хъуыды кӕнут? Ирманы Зауырбег цы центр кусы, уый тыххӕй, уӕ хорзӕхӕй, сымах дӕр уе нкъарӕнтӕ зӕгъут, ома куыд ӕмбарын, афтӕмӕй уӕддӕр мӕнӕ уырыссагау конкуренттӕ кӕй хонынц, афтӕ дӕр ис зӕгъӕн кӕрӕдзимӕ уӕддӕр архайут ма. Нӕ зӕгъин афтӕ, конкуренттӕ стӕм. Иумӕ кусӕм, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ кӕстӕр фӕлтӕрты размӕ кӕныныл. Ӕмӕ цы куыст кӕнут сымах, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр тынг хъӕуы. Ӕмӕ кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ног азы иумӕ дӕр цыдӕр хъуыдытӕ сраст кӕндзыстӕм. Хуыцауы фӕндӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уӕдӕ дарддӕр та цы къӕпхӕнмӕ ахызтыстут, Ерманы федералон, уым та дарддӕр цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ дзы уыдзӕн уым дӕр ӕви мӕнӕ цал стут авд куыстуаты, уыдон ӕвзардзысты, куыд цӕудзысты, уыимӕ Нырма ницыма зонут уый тыххӕй? Алы направление дӕр. Мах туризмы, сымахӕн? Сывӕллӕтты хъомыладимӕ баст, хъомыладимӕ баст у. Ӕмӕ алы регионтӕй дӕр дзы уыдзӕн ахӕм иу победитель по алы направленийыл дӕр ма ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр сӕвзардзысты. Чи сӕ хуыздӕр у, чи сӕ куыд бакуыста, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕд афтӕмӕй уыцы направлени кӕй схуыдтай, зӕгъгӕ, уыдон нын цалдӕр сты. Уыйадыл авд архайӕджы не стут, ӕмӕ уыдон цалдӕр сты. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау зӕгъӕд, алчидӕр дзы уӕлахиздзауӕд куыд суа. Хуыцау зӕгъӕд. Зарбег, фӕнды ма дӕу бафӕрсын, уӕддӕр мӕнӕ гъер цы проектыл бацархайдтай, уый иннӕ проекттӕм гӕсгӕ айхъуысти. Стӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕрыгӕттӕ куыд сты ныртӕккӕ, ахӕм хабӕрттӕм уыйас се ргом не здахынц. Раст зӕгъгӕ, сӕ фылдӕр нӕ, сӕ фылдӕры кой нӕ кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр ис ахӕм адӕм, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕ гӕсгӕ уӕд сцымыдис кодтай ды адӕмы мӕнӕ дӕ проекты фӕрцы? Ну, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕнцонӕй нӕ зӕгъин, чи сты фылдӕр, чи здахы йе ргом уырдӕм, чи не здахы. Уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ цӕуынц, тынг бирӕты фӕнды. Бинонтӕй дӕр цӕуынц, ӕнӕхъӕн бинонтӕй, сывӕллӕттимӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр. Карджын хистӕртӕ дӕр нӕм ӕрбацӕуынц, мӕ нын арфӕтӕ ракӕнынц, цӕуыл кусӕм, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕты хъӕуы, тынг бирӕты цӕуын. Мӕнӕ абон бон чи зӕгъа, нӕ мӕ хъӕуы, мӕ ӕз ме ргом ӕндӕр кӕдӕмдӕр здах, райсом бон Америкӕмӕ цӕуын, кӕннод ӕндӕр искӕдӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕмтӕ дӕр нӕм куы бахауынц, мӕ куы бакӕсынц, уӕд сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц, ӕндӕр ӕнхъӕл уыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ та уӕм цӕудзынӕн. Ахӕмтӕ дӕр нӕм иумӕ дыууӕ нӕ уыдысты. Загътай, кинотӕ дзы ӕвдыстат, нӕ? Дӕр дзы, ома, куыд дарддӕр та куыст куыд цӕуы? Уый сӕрдыгон кинотӕ уыдысты, уый тыххӕй ма уӕларвы бын сӕ стъалыты бын сӕ ӕвдыстам. Мӕ тӕккӕ хохы уӕхӕдӕг ӕй зонут, уазал у ӕмӕ сӕ нал ӕвдисӕм, фӕлӕ та уалдзӕг кӕндзӕн ӕмӕ та сӕ ногӕй ӕвдисдзыстӕм, нӕ равдысттӕ ӕмӕ кинотӕ. Чидӕр та-иу нӕ фарста Голливуд, Марвел, исты ӕвдисдзыстут, зӕгъгӕ, фӕлӕ мах ӕвдыстам нӕхи кинотӕ. Ӕрмӕст Ирыстонимӕ баст чи сты, ахӕмтӕ нӕ, фӕлӕ Кавказ райстам. Уый тыххӕй ма уыдон дӕр не фсымӕртӕ сты, кӕмдӕр цыдӕр хабӕртты мидӕг уӕддӕр бӕттӕм. Уӕддӕр ис ахӕм горские даты, кӕй фӕхонынц, нӕ? Ӕмӕ хъуамӕ кӕимӕ цӕрӕм, уыдон дӕр се гъдӕуттӕ сын зонӕм, ӕмбарӕм. Уыйадыл ма дзы, куыд зонын, афтӕмӕй бӕрӕгбӕтты кой дӕр кӕнут, нӕ? Уый тыххӕй дӕр ма мын де рвады бафӕрсӕм, уый та нын куыд зӕгъдзӕн? Ӕрмӕст бӕрӕгбӕттӕ дӕр нӕ, фӕлӕ цыфӕнды циндзинад дӕр дзы фервитӕм. Ӕмӕ фыццаджыдӕр райдайӕм нӕ кӕстӕртӕй. Ӕрбахонӕм кӕстӕрты, хистӕрты, зондамонӕгты ӕмӕ афтӕмӕй фервитӕм бӕрӕгбӕттӕ. Уымӕй уӕлдайдӕр ма дзы вӕййы алы хабӕрттӕн ахуыр кӕнӕм, кӕйдӕр чъиритӕ кӕнын, кӕйдӕр кафын, кӕйдӕр инструментыл цӕгъдын. Ма дзы уыйас бынат ис, цӕмӕй афтӕ алкӕмӕн дӕр? Бынат дзы фаг Бынат дзы фаг ис. Сымах дӕр хонын. Бузныг. Ӕмӕ дзы уӕд мӕнӕ загътай, чи уӕлибӕхтӕ, зӕгъгӕ, ахуыр кӕны, чи кафын. Ӕмӕ адӕм та, уӕд ӕрыгӕттӕ сӕхӕдӕг, чи зоны, ма сӕрӕндӕр чи уыйас цӕуы ӕмӕ бацамоны, зӕгъӕм, цавӕрдӕр зонындзинӕдтӕ кафынӕй, кӕннод чъиритӕ кӕнынӕй. Уый цӕмӕ гӕсгӕ? Куыд сӕ Кафджытӕ, кафджытӕ нын чи, чи амоны, уыдон дӕр Давидӕн йӕ хорз зонгӕтӕ сты нӕ националон ансамбль чи кафы Аланы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдонӕн ис бартӕ раттынмӕ, чи ӕрбацӕуа, ӕрбацӕугӕ адӕмӕн равдисой кафын цыдӕр фадат сӕм ис. Чъиритӕ чи кӕны, уыдон та цы адӕм дзы цӕрынц, нӕ хистӕртӕ, нӕ чъиритӕ чи кӕны, чи дзидза куыд хъӕуы раст скӕнын, бацархайын, уыцы хабӕрттӕ. Мӕнӕ алы бон дӕр сӕ чи кӕны, уыимӕ чи цӕры, уыдон сӕ равдисынц, уыдон сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр зонынц. Ӕмӕ кӕмдӕр та куы бахъӕуы, арф мӕ зӕгъон арӕх нӕ бахъӕуы, уӕд нӕ Соекси дӕр нӕм ахӕм ис, Североостинское отделение Академии наук афтӕ схонӕм, ӕмӕ уыдон дӕр нын арӕх нӕ разы ӕрлӕууынц, ӕххуыс кӕнынц. Бирӕ зындгонд адӕм дзы и, ӕмӕ уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд Зауырбег дӕу дӕр афӕрсон. Ды дзы уыдтӕ уыцы бынаты ӕви? Нӕма дзы уыдтӕн, фӕлӕ Ма дӕ нӕ фӕндид мӕнӕ цы сывӕллӕттӕ уым цӕуы, рӕвдауӕндонмӕ, зӕгъгӕ, уыдонимӕ дӕр бацӕуын? Нӕ къухы куы бафтуя, уӕд Зауыримӕ баныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уалдзӕджы нӕ зӕгъӕм. Ома уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй дзы ирон ӕвзаджы курсытӕ, зӕгъгӕ, дӕр ма кӕмдӕр кастӕн, хъавыдыстут Ӕви уыцы хъуыддаг та куыд у? Ома сывӕллӕттӕн хорз уаид ирон ӕвзаджы тыххӕй дӕр исты ног зонддзинӕдтӕ базонын? Хорз хъуыды уыдаид, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ курсытӕ махмӕ нӕ конд ӕндӕр хуызӕн вӕййы иу гыццыл. Курсытӕ уый горӕты дӕр ис кӕнӕн. Махмӕ та курсытӕ нӕ уыдзысты, фӕлӕ хъӕуы цӕрджытимӕ ныхас кӕндзысты ӕмӕ ныхас кӕнгӕ сахуыр уыдзысты. Ой, дзы, ой, ой мӕ фӕндыди фехъусын, цӕмӕй мӕнӕ махмӕ куыд у, ма стъӕлтты бандыл хъусынц иу ахуыргӕнӕгмӕ, афтӕ цӕмӕй ма уа, фӕлӕ цавӕрдӕр ног. Уым афтӕ зӕгъон, в естественных условиях. Ӕгъдау дӕр базондзынӕ, ирон ныхас дӕр ӕмӕ нӕ хистӕртӕ, нӕ рагон фыдӕлтӕ куыд архайдтой, куыд кодтой, куыд арвыстой иу бӕрӕгбон, иннӕ бӕрӕгбон, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уыдон сӕ уым фендзысты, сӕхицӕн дӕр сын уыдзӕн гӕнӕнтӕ ӕмӕ бафӕлварой. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ уӕд ахӕм фарстамӕ цӕмӕ гӕсгӕ фӕнды ныртӕккӕ ӕрыгӕтты нӕ рагон ӕгъдӕуттӕм се ргом здахын? Уыцы фарст мӕм ис ӕмӕ хорзӕхӕй. Бирӕты, ӕвӕццӕгӕн, кӕйдӕрты фӕнды, кӕйдӕрты та зонгӕ нӕ кӕнынц. Мӕ куы рбацӕуынц, мӕ сабыргай хаттӕй-хаттӕй фылдӕрӕй-фылдӕр куы базонынц, уӕд сӕ ивазын райдайы. Уый тыххӕй ма бирӕтӕн кӕмӕндӕр хистӕр нӕй, кӕмӕндӕр цард афтӕ рауадис, мӕ йын уыцы зонд ничи радта. Мӕ махмӕ ӕрбацӕуынц, ма сын истори дӕр дзурын райдайӕм, куыд уыди, цы уыди, кӕмӕй кӕмӕ цыдис истори, зондамонӕг чи уыдис. Ӕмӕ афтӕ сабыргай-сабыргай адӕмӕн адӕм ивазын райдайынц ӕмӕ арӕх-арӕхдӕр цӕуын райдайынц. Зауырбег дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? Разы дӕ? Дӕр афтӕ кӕс, да. Бузныг. Ода лӕппутӕ, бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй тынг цымыдисаг ныхас нын рауади ӕмӕ уырны, дарддӕр мӕнӕ Херцы къӕпхӕнмӕ ахиздзыстут Уӕрӕсейы Федерацийы чи ацӕудзӕн, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ног уӕлахизтимӕ нӕм ӕрцӕудзыстут. Хуыцау зӕгъӕд бузныг. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг, абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый. Ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.